Dante, l'Enfer, traduit en vers par Louis Ratisbonne. Chant premier. Au milieu du trajet de notre vie humaine, sorti du droit chemin qui sûrement nous mène, je me trouvais perdu dans un bois sans lueur. Ah, que la retracer est un pénible ouvrage, cette forêt épaisse, âpre à l'œil et sauvage, et dont le seul penser réveille encore la peur. Tâche amère, la mort est plus cruelle à peine, mais, puisque j'ai trouvé le bien après la peine, je dirai tout le mal dont j'y fus attristé. Je ne sais plus comment j'entrai dans ce bois sombre, tant pesait sur mes yeux le sommeil chargé d'ombre, lorsque du vrai chemin je m'étais écarté. Mais comme j'atteignais le pied d'une colline, au point où la vallée obscure se termine, qui d'un poignant effroi m'avait saisi le cœur. Je levai mes regards, et sur la cime altière, déjà se déployait le manteau de lumière, de l'astre qui partout guide le voyageur. Alors que fut apaisée en mon âme inquiète, sur le lac agité de mon cœur la tempête, que cette longue nuit y faisait retentir. Et tel un malheureux échappé du naufrage, sorti tout haletant de la mer au rivage, se tourne vers les flots qui pouvaient l'engloutir. À peine de mes sens je recouvrais l'usage, je me tournai pour voir encore ce passage, d'où personne jamais ne s'échappa vivant. Après quelques instants d'un repos salutaire, je me pris à gravir la pente solitaire, le pied ferme en arrière et le corps en avant. Voici que sur ma route à peine commencée, une panthère accourt, svelte, agile, élancée. D'un pelage changeant, son corps était couvert. Loin de s'effrayer devant l'humain visage, cet animal si bien me barrait le passage, que je fus près 20 fois de rentrer au désert. Cependant, c'était l'heure où le ciel perd ses voiles, le soleil y montait au sein de ses étoiles, dont le divin amour se plut à l'entourer. Alors qu'il anima toutes ces belles choses, c'était l'aube du jour et la saison des roses, et tout dedans mon cœur me disait d'espérer. Mais après la panthère à la robe éclatante, un obstacle nouveau me saisit d'épouvante. J'avais vu tout à coup apparaître un lion. Il paraissait venir sur moi tout plein de rage, tête levée, et l'air, comme par un orage, semblait trembler lui-même à cette vision. Et puis c'est une louve affamée et qui semble porter sous sa maigreur tous les désirs ensemble. Déjà de bien des gens elle fit le malheur. Alors je fus frappé d'une torpeur mortelle, la terreur que lançaient ses regards était telle que je perdis l'espoir d'atteindre la hauteur. Et semblable au joueur dont l'œil calme rayonne, jouant sans s'arrêter tant que la veine est bonne, et quand la chance tourne, éperdu, consterné. Ainsi, voyant la bête aux approches funèbres me replonger au lieu de muettes ténèbres, mon courage et ma foi m'avaient abandonné. Déjà je retombais dans le val quand s'avance quelqu'un qui paraissait dans un trop long silence avoir brisé les cordes de sa voix. Dès que je l'aperçus, prends pitié de ma peine. Qui que tu sois, criai-je, homme ou bien ombre vaine, dans ce désert immense où perdu tu me vois. Homme, je ne le suis, car j'ai cessé de l'être, répondit-il. Mantoue autrefois m'a vu naître, de parents mantouans et lombards comme moi. Je naquis sous César avant sa tyrannie, et Rome sut Auguste a vu couler ma vie, dans le temps où régnaient les dieux faux et sans foi. Poète, j'ai chanté ce pieux fils d'Anchise, venu de Troie après que la ville fut prise, et de ses fiers remparts vint s'écrouler l'honneur. Mais toi, pourquoi rentrer dans ce lieu de détresse? Pourquoi ne pas gravir la pente enchanteresse, principe de tout bien, chemin de tout bonheur? Tu serais, répondis-je en inclinant la tête, se peut-il, tu serais Virgile ce poète, qui répand l'harmonie à larges torrents. Ô toi, gloire et flambeau des chantres de la terre, conte-moi cet amour et cette étude austère, qui m'ont courbé sur tes vers si longtemps. C'est toi mon maître, toi mon unique modèle, c'est de toi que j'ai pris en disciple fidèle ce beau style puissant dont on m'a fait l'honneur. Je fuis, tu le vois bien, cette bête sauvage,
Aide-moi, défends-moi contre elle, illustre sage. Elle me fait trembler chaque artère du cœur. Si tu prétends sortir de ce bois plein d'alarmes, répondit-il, voyant que je versais des larmes, dans un autre chemin il faut porter tes pas. La bête qui te fait crier, quand sur sa voie quelqu'un vient à passer, est sûre de sa proie, et sans l'avoir tuée ne l'abandonne pas. Malfaisante et livrée aux fureurs homicides, rien n'assouvit jamais ses appétits avides. Sa pâture la femme au lieu de la nourrir. À beaucoup d'animaux elle s'accouple immonde, et doit d'autres hymens souiller encore le monde. Mais le grand chien viendra qui la fera mourir. Celui-là, dédaignant la terre et la richesse, se nourrira d'amour, de vertu, de sagesse. Il recevra le jour entre feltre et feltreau. Il sera le sauveur de cet homme l'Italie, pour laquelle ont versé leur sang, donné leur vie, la Camille, Turnus, Nisus, tant de héros. Il poursuivra le monstre affreux de ville en ville, et le replongera dans l'enfer de son asile, d'où l'a jeté l'envie au milieu des mortels. Or, si tu veux pour toi que mon pensée décide, suis-moi pour te sauver, je serai ton guide. Avec moi tu verras les séjours éternels. Ton oreille entendra les cris sans espérance, les vieux mânes dolents et qui dans leur souffrance appellent à grands cris une seconde mort. Et ces ombres qui sont dans le feu fortunés, espérant tôt ou tard en sortir pardonnés, et monter au bonheur après ce triste sort. Vers le ciel, leur espoir je ne puis te conduire, mais une âme viendra plus digne de t'instruire. Elle te conduira quand je t'aurai quitté. Car le maître qui trône au sien de l'empyrée, comme sa sainte loi de moi fut ignorée, ne veut pas que par moi l'on vienne en sa cité. Roi du monde, là-haut est sa pompe royale, son sublime séjour sa douce capitale. Bienheureux les élus qui sont là dans ses bras. Et moi je répondis, je t'adjure, ô poète, pour fuir ces grands périls qui menacent ma tête, par ce Dieu tout-puissant que tu ne connus pas. Conduis-moi dans ces lieux que tu dis que je vois, la porte de Saint-Pierre où commence la joie, et ces infortunés aux douleurs asservis. Il marcha sans répondre, et moi je le suivis. Chant second. Le soleil déclinait, l'air se faisait plus sombre, et parmi les vivants, lentement avec l'ombre, le repos descendait, seul de tous les humains. Moi je saignais mes reins et j'armais mon courage, pour les émotions et les mots de ce voyage, qui font revivre ici mes souvenirs certains. Muse, souffle divin, prêtez-moi vos miracles, ô mon esprit et toi qui gravas ces spectacles, c'est là qu'apparaîtront ton éclat, ta grandeur. Je parlais le premier, poète mon cher guide, avant de m'engager dans l'abîme perfide. Vois si tu n'as pas trop présumé de mon cœur. Tu nous dis dans tes chants que le pieux aîné, quand la mort n'avait pas tranché sa destinée, descendit corps charnel dans l'immortalité. Or qu'il ait reçu lui cette faveur insigne, que l'ennemi du mal l'en ait estimé digne, prévoyant les grandeurs de sa postérité. Notre raison l'admet sans beaucoup de surprise. Dans les décrets du ciel, cet heureux fils d'Anchise, de Rome et de l'Empire, était le fondateur. Ville sainte, à vrai dire, empire séculaire, fondé pour devenir plus tard le sanctuaire, où de Pierre aujourd'hui siège le successeur. Grâce à cette entreprise, en tes vers honorés, le héros entrevit sa victoire assurée, et le manteau futur du pontife chrétien. Plus tard, un saint apôtre accomplit ce voyage. Il devait rapporter de son pèlerinage un confort pour la foi, notre divin soutien. Mais cette grâce, à moi, qui me l'aurait donnée? Je ne suis pas saint Paul, je ne suis pas aîné. Qui croira ma vertu digne d'un si grand prix? Et comme, si eux, là-bas, je vais sur ta parole, n'aurais-je pas risqué tentative bien folle? Mieux que je n'ai parlé sage, tu m'as compris. Comme un homme incertain qui s'avance et recule, voulait et ne veut plus, et cédant aux scrupules, rejette son projet ardemment embrassé. Ainsi je m'arrêtai sur cette pente obscure, pensif je devançai la fin de l'aventure, et regrettais déjà le chemin commencé. Si je t'ai bien compris, homme pusillanime, la peur, me répondit cette ombre magnanime, la peur vient de souiller ton élan courageux. Des grandes actions chimériques barrières, ombre qui fait souvent tourner l'homme en arrière, et l'arrête, semblable au cheval ombrageux. Mais enfin, de chasser de ton cœur cette crainte, je te dirai pourquoi j'accourus à ta plainte, et quelle voix d'abord sut m'émouvoir pour toi.
Ô limbe indécis géré, lorsque m'appelle une sainte du ciel bienheureuse et si belle, que je la conjurai de me dicter sa loi, ses yeux resplendissaient mieux que l'étoile pure, et sa voix s'échappa douce comme un murmure, angélique et parlant une langue du ciel. Ô cygne de Mantoue, âme noble, dit-elle, dont le monde a gardé la mémoire fidèle et qui vivra autant que le monde éternel. À l'ami de mon cœur la fortune est contraire, tandis qu'il gravissait la pente solitaire, devant mille périls de terreur il a fui. Il se perd et j'ai peur, tant mon angoisse est vive, que ma protection ne se lève tardive. Ce qu'on m'a dit au ciel m'a fait trembler pour lui. Va donc avec la pluie de ta noble parole, avec tout ce qui peut le sauver, va, cours, vole, pour assister cette âme et pour me consoler. Je suis la Béatrix, moi, celle qui t'envoie. J'arrive d'un séjour où je n'entre avec joie. C'est l'amour qui m'amène et qui me fait parler. Et de retour vers Dieu, moi qui suis de ses anges, souvent je lui dirai ton nom dans mes louanges. Alors elle se tut et moi je repartis. Ô dame de vertu, par qui l'espèce humaine sur les êtres créés s'élève souveraine, dans le ciel de la lune au cercle plus petit. Si doux est d'obéir lorsque ta voix commande, qu'on se retrouve en retard même avant la demande. Va, tu n'as plus besoin de m'ouvrir tes désirs. Mais dis-moi seulement comment tu peux sans crainte descendre jusqu'ici dans cette banse enceinte de ce ciel où déjà remontent tes soupirs. Eh bien, en peu de mots, puisqu'il faut te l'apprendre, dit-elle, tu sauras pourquoi j'ai pu descendre dans ces lieux ténébreux où j'entre sans frayeur. Pour qui s'expose au mal, il est permis de craindre, mais lorsque nul danger ne pourrait nous atteindre, pourquoi s'embarrasser d'une vaine terreur? Telle me fit de Dieu la faveur adorable, qu'à toutes vos douleurs je suis invulnérable. Je marche parmi vous, insensible à ce feu. Une vierge est au ciel clémente et qui s'alarme des mots où je t'envoie, et souvent d'une larme brise un décret sévère entre les mains de Dieu. C'est elle qui d'abord vint supplier Lucie. Ton fidèle servant s'égare dans la vie, dit-elle, et je le fis à ton soin maternel. Et Lucie, à son tour, par la pitié touchée, s'est levée et de moi bientôt s'est rapprochée, à la place où je trône à côté de Rachel. Ô louange de Dieu, Béatrix, me dit-elle, ne défendras-tu pas cet amant si fidèle, qui se fit glorieux pour te sembler plus cher? Ne vois-tu pas son angoisse, es-tu sourde à ses plaintes? Il lutte, il se débat, en proie à mille craintes, sur des flots plus troublés que la plus sombre mer. Jamais homme au bonheur n'a couru plus rapide, nul au monde pour fuir une main homicide n'a volé comme moi ces mots à peine ouïs. De mon trône de joie ici je suis venu, me fiant à ta voix éloquente et connue. Ton honneur est l'honneur de ceux que la ravit. Tandis que l'achevé serait si plein de charme, elle tournait sur moi des yeux brillants de larmes, comme pour me prier de hâter mon départ. Je suis venu docile à cette voix divine, une louve fermée à tes pas la colline. Elle n'est plus, j'en ai délivré ton regard. Qu'est-ce donc, et pourquoi demeurer immobile, et nourrir plus longtemps une crainte trop vile? Pourquoi ne pas avoir le courage et l'ardeur, quand trois femmes au ciel où chacune est bénie ont souci de ton sort et protègent ta vie, et quand ma voix à moi te promet le bonheur? Sous le froid de la nuit, comme une fleur se penche, abattue et fermée, et vienne l'aube blanche, se dresse sur sa tige, et s'ouvre en souriant. Ainsi je relevai le courage en mon âme, je me sentis repris d'une vaillante flamme, et d'un ton résolu je dis en m'écriant: toi qui m'as secouru dans le ciel sois béni, et toi-même par qui sa voix fut obéie, qui si vite exauça sa douce volonté. Déjà par le pouvoir de ta parole aimée, d'une nouvelle ardeur mon âme est enflammée, je brûle d'accomplir le projet redouté. Va, notre volonté désormais est la même, sois mon Seigneur, mon guide et mon Maître suprême. Je me tais, aussitôt il marche, et tous les deux, nous entrons au sommeil sauvage et tortueux. Chant troisième. C'est par moi que l'on va dans la cité plaintive, au tourment éternel, c'est par moi qu'on arrive, c'est par moi qu'on arrive à l'exécré séjour. La justice divine a voulu ma naissance, l'être me fut donné par la toute-puissance, la suprême sagesse et le premier amour.
Rien ne fut avant moi que choses éternelles. Moi-même à tout jamais je dois durer comme elle. Laisser toute espérance en entrant dans l'enfer. Au sommet d'une porte en sombre caractère, je vis graver ces mots chargés de noirs mystères. Maître, fis-je, le sens de ces mots est amer, mais lui d'une voix ferme, il n'est plus temps de craindre, tout lâche sentiment dans ton cœur doit s'éteindre. Il faut tuer ici le soupçon et la peur. Voici les régions, celles que je t'ai dites, où doivent tes regards voir les races maudites, qui de l'intelligence ont perdu le bonheur. À ces mots, il me prit par la main. Son visage, avec un air de paix qui me rendit courage, avec lui dans l'abîme, il me fit pénétrer. Là, soupirs et sanglots, cris perçants et funèbres, résonnaient au milieu de profondes ténèbres. Dans mon saisissement, je me mis à pleurer. Idiomes divers, effroyable langage, paroles de douleur et hurlements de rage, voix stridentes et voix sourdes, mains se heurtant. Tout cela bruissait confusément dans l'ombre, éternel ouragan de cet air toujours sombre, comme un sable emporté par le vent haletant. Et moi, les yeux couverts d'un bandeau de vertige, qu'est-ce donc que j'entends, maître, et quel est, dis-je, le peuple qu'à ce point la douleur a vaincu. Mon maître répondit, ces mots sont le partage, le misérable sort des âmes sans courage, de ceux qui sans opprobre et sans gloire ont vécu. Ils sont mêlés au cœur de ces indignes anges, qui ne luttèrent pas, égoïstes phalanges, ni pour ni contre Dieu, mais qui furent pour eux. Et le ciel les a chassés de ces parvis sublimes, et le profond enfer leur ferme ses abîmes, car près d'eux les maudits sembleraient glorieux. Ô maître, quel fardeau de mots insupportables, la source de pousser des cris si lamentables. Sache en 2 mots, dit-il, que tous ces malheureux, d'une seconde mort, ont perdu l'espérance. C'est leur injection qui cause leur souffrance, et le sort le plus dur serait plus doux pour eux. Dans ce monde, leur nom n'a pas laissé de trace, trop bas pour la justice et trop bas pour la grâce. Va, ne parlons plus d'eux, mais regardez passons. Et regardant, je vis un étendard livide, comme indigné tant sa course est rapide, et tournoyant dans l'air agité de frissons. Et derrière venaient les bandes malheureuses, et moi je m'étonnais, les voyant si nombreuses, que la mort de ses mains en eût autant d'effet. Je reconnus plusieurs au milieu de la file. Tout à coup, dans les rangs, j'aperçus l'ombre vile de celui qu'un refus souilla plus d'un forfait. Je compris et j'eus bien alors la certitude que j'avais sous les yeux la triste multitude qui doit déplaire à Dieu comme à ses ennemis. Ces lâches, toujours morts même pendant leur vie, étaient nus. Ils fuyaient, car sur leur chair flétrie, d'avides moucherons, des guêpes s'étaient mis. Un sang pauvre coulait et rayait leur visage, et tout mêlé de pleurs tombés et de breuvages, à leurs pieds recueillis par des vers dégoûtants. Je portai mes regards plus loin et vis dans l'ombre, sur leur bord d'un grand fleuve, une foule sans nombre. Ô maître, qu'est-ce encore que je vois, que j'entends? Quelle est cette cohorte en courant hors d'haleine, que dans l'obscurité mon œil distingue à peine, et qui la presse aussi de regagner l'autre bord? Tu sauras tout cela, mais laisse-moi conduire, me dit-il. Je prendrai le soin de t'en instruire quand nous arriverons au fleuve de la mort. Je rougis, craignant d'être importun au poète, et les regards baissés et la lèvre muette, j'attendis d'arriver au fleuve des enfers. Dans cet instant parut monter sur une barque un vieillard dont le front des ans portait la marque. Il s'écriait: Malheur à vous, esprit pervers, n'espérez jamais voir le ciel, car je vous mène dans la nuit éternelle à la rive inhumaine, dans l'abîme toujours ou brûlant ou glacé. Et toi qui viens dans ces lieux d'épouvante, va-t'en, éloigne-toi des morts, âme vivante. Voyant que d'obéir j'étais mal empressé. Tu veux, ajouta-t-il, toucher la sombre plage, prends un autre chemin qui te mène au rivage. Il te faut un esquif plus léger que le mien, car on ne t'aime pas, lui répondit mon guide. On l'a voulu là-haut, et quand le ciel décide, le ciel peut ce qu'il veut, ainsi n'ajoute rien. Du nocher à ces mots la fureur fut calmée, la rage s'éteignit sur sa joue enflammée, et dans ses yeux bordés de 2 cercles ardents. Mais ces morts dépouillés que la fatigue accable, entendant de Caron la voix impitoyable, de changer de couleur et de grincer des dents,
Ils blasphémaient le ciel, ils maudissaient la terre, le jour qui les vit naître et le sein de leur mère, leur pays, leurs parents, leurs fils, tout l'univers. Puis remplissant les airs d'une clameur plaintive, ensemble se porter sur la funeste rive. Sur la rive maudite, où vont tous les pervers. Caron, avec des yeux que la colère enflamme, les pressait tour à tour et frappait de sa rame tout ce qui paraissait tarder trop à partir. Comme l'une après l'autre, au déclin de l'automne, les feuilles des rameaux tombent pâles couronnes et retombent au sol qui va les engloutir. Tel je voyais Adam, les enfants sacrilèges, les oiseaux que Caron appelait dans ses pièges, un par un se jeter au vaisseau de la mort. Ils franchissaient alors le ténébreux passage, mais à peine ils s'étaient éloignés du rivage, qu'une foule nouvelle attendait sur le bord. Ô mon fils, c'est ici, me dit mon noble maître, qui viennent, quel que soit le lieu qui les vit naître, tous les coupables morts dans le courroux de Dieu. Ils se hâtent d'aller par ce fleuve au supplice, pressés par l'éperon de la grande justice, qui change leur terreur en un désir de feu. Jamais âme innocente en ces lieux ne s'embarque. Voilà pourquoi Caronte chassait de sa barque. Tu comprends maintenant d'où venait sa fureur. Comme il disait ces mots, la lugubre vallée d'un formidable choc est soudain ébranlée. Souvenir qui me baigne encore de sueur. Sur la terre des pleurs déchaînant sa colère, s'élève un vent terrible et que la foudre éclaire. Et devant tant d'horreurs forcé de succomber, comme pris de sommeil, je me laissai tomber.